Oh, kardom don marli. Welcome back my YouTube channel. Kadokave aphanta adap keme kardom lapen dome thakme. Neli penang ajakding pen video selam le ajakding piklo. Lasi nanglitum aphan pini nangchethanji pu abangke, neli YouTube channel jordetpo pusi neli ning hanglo. Lasi nanglitum jongsi komane abangphu bangphi nam abang ning hang do pulote neli comment box along sitame nangbirta dun-ik tame. Lasi kopi pusi neli YouTube channel jordetpo pu neli ning kehang ma labang sitame neli nanglitum aphan nangchethan pon-ikpo. Lasi neli video chengche aphrang jongsi neli channel subscribe kelang pote subscribe dam-ik tha. Athe non ephrang vanver thekthekthe abangke neli bor-i ponpo. Lasi tangte video le pangcheng pon nang. Neli apor chipi un-e mate apor kaduri ajoksi neli labangso YouTube channel jordetpo pusi neli ning hanglo. Lasi non abangke neli subscriber abangke nanglitum ta neli profile check lo pulote thekpon longpo. 2.1K subscriber an keplenglo lapen monetize ta long-etlo. Lasi earning abangke pangchenglo. Lasi earning abangke 0.56 dollar si longponlo. Lasi nanglitum neli profile check pulote neli profile thekpon longpo. Lasi apor kachipi un-e pen ajoksi neli labangso YouTube channel abangke jordetpo pusi neli ning hanglo. Lapen neli sai dopik Apu restaurant ta chelang nangkok lapen ang adak adak sitame neli sai sitame klem pon nangkok. Lasi apor chipi un-edetlo. Kedamtang apor ahut ke nanglitum thekpon longlo neli ningkan isi klemdetlo lapen neli channel monetize ta longlo lapen earning ta longlo. Lasi non abangke neli apor chipi un-e abangke. Lasi non ta penang ajakdinglo neli video upload le. Lasi non ephrang abangke upload thekthe ne, upload pen video keselam ke nanglitum ta chinilo, apor nangpik lapen penang chepaduk nang. Kejoi ke kali video selam pusitame pini lapu ili pini pu othai ta baret jadaret pu abangke rat atum langledetji lapen video di sitame areng avedetji. Lasi non abangke neli kejor-i pu abangke ador amui kadokave sitame ilitum chethan pon lonang. Lasi non abang neli nangthanthelo, mo ini private lapu pensi neli chethanpo, komane nam abang ning hang do pulote. Lasi kopi pusi neli video upload ledet ma pu abangke laso problem lo. Neli restaurant along pusitame, la restaurant along ahormu le pu video othai ret pute kelang abang do-ik ta kali lapen neli ladak restaurant do pu pen ke neli penang apor chipi un-edetlo. Lasi neli video vanver un-edetlo. Lasi non sai sitame neli do neli nangpaklang pon-ikji, sai keklem neli restaurant along pen lok ta reng un-edetlo. Lasi restaurant abangke neli non mat ke a-em abangke neli live lo pu jalo, hala abangke iri rilo sitame. Lasi neli hadak pen sitame neli channel jorje tik ke abangke neli upload ponverpo. Lasi non aphrang ke neli video upload ver-i pu aphansi neli ning hanglo. Sitame jongsi komane nam abang ning hang do pulote neli chejordetpo. Lasi non abangke neli pini video abangke la-ansi selam ponchotpo. Lasi non neli sai keklem abang sitame neli dak Longjut Power House, Karbi Langpi Dam Power House alongsi neli video kam klemlo, hadak video sitame neli selam ponpo. Lasi nanglitum nanglang dun-ik tha. Lasi pini video abang neli pading un-elo. Lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe dam-ik tha. Non ephrang ansose nang support dun aphan. Lasi pini video abang la-ansi kangtonlo. Lasi kadokave tame don rap jirpo jirpi do-an aphan sitame nanglitum penang an nang support dun kethepik ajoksi neli la pini lapu-an nangdeng nanglelo. Lasi choro parpiklo nanglitum aphan. Lasi neli video pu-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.